Ja, het volgende nummer is van Joan Baez. Joan Chandos Baez werd geboren in 1941 en is Amerikaanse volkszangeres en een actieve politieke activiste. Joan's vader werd geboren in Mexico. Dat was een Mexicaan, maar hij was al vroeg dat hij ging wonen in Brooklyn in New York en daar is ook Joan geboren. Joan's moeder was een Schotse. En ze groeide op met haar twee zussen in een kwekergezin. En de kwekers staan bekend om hun pacifisme en sociale vraagstukken die ze willen oplossen. En heeft ze haar hele leven eigenlijk gehouden. Zoals jullie weten was ze ook de muze natuurlijk van Bob Dylan. Er zijn prachtige opnames van dat ze samen zingen, bijvoorbeeld bij de March on Washington, waar ook Martin Luther King zijn beroemde speech hield. Ze trouwde in 1968 met David Harris. Dat was een politieke activist tegen de oorlog in Vietnam, wat toen woedde natuurlijk. Dit nummer, Joe Hill, is ook bekend als I Dreamed I Saw Joe Hill Last Night. Dat komt ook in het lied voor. Dat is een volkslied. Het gaat over een arbeidsactivist, Joe Hill. Die leefde van 1879 tot 1915. En hij werd beschuldigd van moord die hij niet gedaan had, wat later bleek. Hij is toch in 1915 is die geëxecuteerd voor die moord. Maar dat bleek toch een beetje politiek. Ja, ze hadden natuurlijk een hekel aan communisten. En hij neigde naar het communisme. Dus was eigenlijk een politieke moord. Wat jullie gaan horen is de opname van Joe Hill uit Woodstock. Van het Woodstock Festival. Dat prachtige opname. En in het begin van het nummer heeft ze het ook over haar man David. Die in de gevangenis zit. Omdat hij weigerde om dienst te nemen in Vietnam. Hij was drafted, dat wil zeggen hij werd opgeroepen, maar dat heeft hij geweigerd. En toen is hij dus in de gevangenis beland een tijdje. Goed, we gaan luisteren naar Joan Baez met Joe Hill. Nothing has happened. She's fine. Anyway, this is an organizing song, and I was happy to find out that after David had been in jail for 2.5 weeks, he already had a very, very good hunger strike going with 42 federal prisoners, none of whom were draft people, so... I dreamed I saw Joe Hill last night, alive as you and me. Says I, but Joe, you're 10 years dead. I never died, said he. I never died, said he. The copper bosses killed you, Joe. They shot you, Joe, says I. Takes more than guns to kill a man, says Joe. I didn't die, says Joe. I didn't die. And standing there as big as life and smiling with his eyes, says Joe, what they can never kill went on to organize, went on to organize. From San Diego up to Maine, in every mine and mill, where working men defend their rights, it's there you find Joe Hill. It's there you find Joe Hill. I dreamed I saw Joe Hill last night, alive as you or me. Says I, but Joe, you're 10 years dead. I never
died, said he. I never died.